Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala ilaina rasulan mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'iznihi wa sirajan munira. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak muslim tepat di serlai. Tek to kandung tumbun. Panman kilo sembrap jok zakat fitrah. Ni ke ji masalah mu tiet. Dai jeung tepat khni tai tai swan yul nang jok nang. Dai jeung to tam ka dak kumnat robah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Đối đại hadith đại nam mô đại Ibn Umar đại dương ban động lực nghiệp lòng mô đại Ibn Umar ban đại dịch hà Faradu Rasulullah SAW Zakat al-Fitri so'an min tamrin au so'an min sa'id miền đại thà Rasulullah SAW ban đại kata bà kênh Zakat Fitra ni cư mùi cần tăng ông phí lại hồn mà rư cư mùi cần tăng ông phí sử mà lệ chẳng thể tôn nâng tùm ngôn đồ bọc viết cư tùm ngôn mùi cần tăng này ai ក៏ប៉ុន្តែកន្តាំងនេះគឺវាប្រើសម្រាប់រងជារង្វាស់រង្វាល់មួយការសម័យនៃនបីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមតែដែលឡែកពេលបច្ចុប្បន្ននេះប្រហែលជាប្រទេសភាគច្រើនប្រទេសអ៊ីស្លាមគឺមិនមានការប្រើជារង្វាស់រង្វាល់កន្តាំងនេះទេប៉ុន្តែអ្វីដែលជាលក្ខណៈប្រើជាទូទៅវិញនោះគឺប្រើជាគីឡូក្រាមចំណុចនេះហើយដែលឧលមាបានកំណត់ ថាតើកន្តាំងរបស់នបីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមនេះមួយកន្តាំងរបស់លោកស្មើនឹងប៉ុន្មានគីឡូក្រាមដែលគិតមកជាគីឡូក្រាមវិញមានការកំណត់ទៅលើកន្តាំងរបស់នបីទៅជាទម្ងន់គីឡូក្រាមនេះមានលក្ខណៈខុសគ្នាបន្តិចបន្តួចអ្នកខ្លះកំណត់ថាមួយកន្តាំងរបស់នបីគឺស្មើនឹង3គីឡូក្រាមអ្នកខ្លះកំណត់ថាមួយកន្តាំងរបស់នបីគឺស្មើនឹង2គីឡូក្រាម2គីឡូ40ក្រាមមានន័យថា2គីឡូជាងបន្តិចបន្តួចទេ អ្នកខ្លះក៏មានលក្ខណៈគេហៅថាកំណត់នេះគឺលើសខ្វះពី 2 គីឡូក្រាមនេះបន្តិចបន្តួចដែរប៉ុន្តែចំនួនដែលកំណត់ច្រើនបំផុតគឺ 3 គីឡូក្រាមនេះឯងដូច្នេះយើងឃើញថាអ្វីដែលជាជំរឹះសម្រាប់ទទួលយកនៃទម្ងន់ដែលបានកំណត់ដោយឧលាមាអ៊ីស្លាមមានលក្ខណៈខុសគ្នាបន្តិចបន្តួចបើសិនជាអាចយើងជ្រើសរើសយកកម្រិតខ្ពស់មានន័យថា ជារឿងយកតំនឹងបីគីឡូក្រាមក្នុងគិតថាមួយកន្តាំងនេះគឺជាការមួយប្រសើរបំផុតមានន័យថាប្រសើរបំផុតតែតើនឹងកម្រិតកំណត់យកការខ្ពស់បំផុតមានន័យថាបើសិនជាវាទាបជាងនេះក៏ខ្ពស់នឹងចូលដែរតែបើសិនជាយើងមិនមានលទ្ធភាពទេឬក៏លទ្ធភាពដែលគិតថា2គីឡូ40ក្រាមឬក៏2គីឡូកន្លះឡើងទៅក៏បានដែរនេះគឺជាការលើកឡើងរបស់សាសនាវិទូអ៊ីស្លាមជុំវិញការកំណត់នៃតំនឹង សម្រាប់ទេសកៈទី3អញ្ចឹងយើងឃើញថាតំបន់របស់យើងនេះចំណីចំអែតសម្រាប់តំបន់របស់យើងនេះគឺអង្គរនេះឯងអញ្ចឹងអង្គរណាហើយដែលយើងហូបកម្រិតទឹកអង្គរណាហើយដែលយើងហូបយើងគេសង្កត់ព្រមកម្រិតនោះឡើងទៅលើឧទាហរណ៍ថាអង្គរដែលយើងហូបកម្រិតលេខ2អញ្ចឹងយើងចាប់បានចេញពីកម្រិតលេខ2នេះឡើងទៅលេខ1មានន័យថា2កម្រិតដែលយើងហូបទៅកាន់ល្អកុំមិនគប់បីចេញចំណីចំអែតប្រចាំតំបន់របស់ខ្លួនដូចជាអង្គរនេះ ក្រោមកម្រិតដែលយើងទទួលទានជាប្រចាំនោះទេពីព្រោះរាល់ការសន្តិកោរបស់កាន់តែល្អរបស់ដែលយើងកាន់តែស្រឡាញ់ផលបុណ្យក៏កាន់តែប្រសើរហើយអ្នកទទួលក៏សម្ដែងទៅកាន់អរគុណពីព្រោះក៏ទទួលបាននៅអ្វីដែលជាការគាប់ចិត្តរបស់គាត់ផងដែរវាមិនគប្បីឬជឿជឿយុចំណៃអាហារទាំងឡាយណាដើម្បីធ្វើការសន្តិកោជាលក្ខណៈសកលពីត្រាស់នេះ ឬក៏ការសតកម្មផ្សេងផ្សេងដែលយើងចង់ធ្វើទៀនកសលតាមរយៈការសតកម្មនេះឬនៅចំណីអាហារទាំងឡាយណាឬក៏របស់ទាំងឡាយណាដែលប្រើអត់កើតសម្រាប់ខ្លួនឯងជាទូទៅប្រើស្ទើរតែមិនកើតហើយយើងបែរទៅយើងយកទៅធ្វើការសតកម្មនេះមិនគប្បីទេមិនប្រសើរទេពីព្រោះត្រូវបានអល់ឡោះជាម្ចាស់ហាមនិងលើកឧទាហរណ៍នៅក្នុងគម្ពីរអល់កុរអានដោយដែលយើងបានធ្លាប់ណាស់សិហាត់គ្នាកន្លងមកហើយចំណុចមួយទៀតតទៅនឹងបញ្ហាទម្ងន់ Zakat fitrah ni tak naik. Berkenung kat ada naik.
ក្រុមគ្រួសារខ្លះគាត់មានសមាជិកច្រើនអញ្ចឹងគាត់មិនមានលទ្ធភាពក្រុមគ្រួសារខ្លះគាត់មានកូនចៅរហូតដល់10នាក់ហើយបន្ទុកផ្នែកទៅលើឪពុកម្នាក់ឯងអញ្ចឹងឪពុកមិនមានលទ្ធភាពចេញឲ្យកូនរហូតដល់10នាក់បានទេប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់មានអាចថាគ្រប់ត្រឹមប្រាំនាក់ឬក៏បួននាក់ឬក៏បួយនាក់ឧទាហរណ៍ក្នុងករណីនេះគាត់មានលទ្ធភាពប៉ុន្មានគឺគាត់ចេញប៉ុណ្្នឹងទៅគឺគាត់រួចទាំងអស់ដោយសារឯងមានលទ្ធភ
ke Allah manfaat nak bentuk ke lebuh kulungan ini lebih lah tepi itu yang pilih ini lah tepi ruang kuat semerapkan kerukung telur zakat fitrah ke jumlun pembuat ketang ke pembuat ketang semerap semak cik ruang kuat nom ini harus ke lebih dalamnya yang kau cek penentang harus ke lebih keluar asai asai kuat bahan perang-perang ah lah tepi ruang kuat jumlah mui tiết dah je kua terum lực ni phong này nuk kua sum lua tay ta chao su kia prachan thai prasan bong bong kua mene kua chi nek kua khat mene kia kua chi sama sập hiếp dai tu zakat mok kia kua kro kua kua khat kia kua mene sứt tu zakat fitrah ta kua ai yok zakat fitrah dai kia aoi mơ lưu kua ni yok tu chanh zakat fitrah sam rap chum nuk luôn bong kua mạng dai kua on mene kha muôn pi lai kua tu zakat fitrah bina da tí គាត់អត់មានលទ្ធភាពសម្រាប់ចេញសកម្មភាពសម្រាប់ខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែដល់ពេលដែលគេប្រល់សកម្មភាពឲ្យគាត់តើពេលនោះគាត់មានទេគាត់មានលើសពីសក្តិត្រូវការរបស់គាត់ឧទាហរណ៍តើគាត់អាចយកអង្គសកម្មភាពពីគេមកនេះដែលគេឲ្យមកគាត់នេះទៅសកម្មដើម្បីសម្រាប់ជំនួសខ្លួនឯងបានទេក៏អត់ចំឡើយរបស់វាគឺបានដោយសារអីដោយសាររបស់ដែលគេឲ្យមកគាត់ជាលក្ខណៈសកម្មភាពត្រានេះវាជាកម្មសិទ្ធិរបស់គាត់ទៅហើយ ជាការណាវិជាកម្មសិទ្ធិរបស់គាត់គាត់អាចប្រើប្រាស់ទៅតាមផ្លូវច្បាប់សាសនាឥស្លាមជាសេរីភាពរបស់គាត់កុំឲ្យតែគាត់ខ្ជិះខ្ជាយទៅលើផ្លូវខុសទាំងឡាយណាដែលឥស្លាមបានហាមគាត់អានឹងគាត់ទៅទូទៅគាត់ត្រូវចំពោះមុខច្បាប់អល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានវ៉តាឡាអញ្ចឹងមិនមានអ្វីមួយដែលត្រូវហាមគាត់ទេករណីនេះគឺគាត់អាចប្រើប្រាស់អង្គនេះដើម្បីជាការជំនួសខ្លួនរបស់គាត់ដោយសារកាលមុនគាត់អត់មានលទ្ធភាពតែពេលដែលគេផ្
Away the years and get clean at the car, coach go, no car, protect back, as a captain. People, you think that's a great clean time. But call for my net out to her. Call, call, be by that. I got you net nine, crawl for car, I got me in six to do the captain. Chẳng còn dùng có nè, mùi cẩn tăng, rồi dùng luôn cẩn lô nó mà đặt vì một quát hay có đặt nó nóng cẩn tăng rồi nóng cẩn chưa ở bầy mũi. Xâm rắp chí, nét này mà cho ông chạy giặc cạp đi trang một quát nè, ở quát nè, dùng chuyển lùi màu. Mà đó lụa cũng có nè, quát lụa, lấu tọ, lấn sông tên những con tọ mùi cẩn tăng. Chẳng tọ nó có, hoặc những con nó tạo, tạo nét này tình nè, hay dùng chuyển lùi màu. Hay nét này tình con nó muốn chạy giặc cạp đi trang nè, cứ quát. Hai được gọi hết được gọi sâu rồi hai ai sẽ hát cho nó thằng lần sau tập con hỏi tổ huynh cho nó gọi tổ tua dùng còn có đại quan lụa ở đây chắc ở quấy đại quan ba cần phải có từ lời cả lời đại tình còn này ní cứ chỉ rút riêng mũi mình có phải xa thì ở quấy đại thân đập nông sơn nát đập băng đập bị dương Muhammad sơn lắm dương chợ dương trong trên giờ các ao tổ na được gọi mấy năm nè dương căn đồng cỏ dương tinh đồng cỏ sáp được gọi dương căn đồng cỏ sáp được bằng dương để dương hộp trong nít dương can móc dương soi tập coi quạt tập đó mình mê chỉ dạng nào rụp hiệp tình đô đang coi nó đâu được cắt tăng được đại anh hay ban phần bạc coi cứ lời cắt thì anh cứ chỉ rụp hiệp mũi đấy mình thật là nóng xuân nát tập bọn là vì dương Muhammad bin Sallallahu Alaihi Wasallam lại trong lần mũi tiên đại cổ thân nặng hay đây mình có bảy nhà Muslim thuê và hai triệu vô trong lời này nó cứ rụp hiệp nên tập đại miền tây thành đại được tôi giải cắt mà đẹp vì đẹp bảy đẹp trong phù này chúng đang bay quạt bàn môi rồi bỏ quạt trà bên đây là đang bay ở bàn đấy đang mà chạy giặc cà phê trà quạt trà quạt lụa ông co trong trong quần tăng rồi bỏ quạt nè để ưu tiên hoa ra đồng lai ông co để lụa bờ sân những kinh là tìm xa cùng bơi quan đi ưu tiên hoa chúng đang bay ao quạt nè bàn môi trà quạt lụa tại pram quan đi lên trong môi quần tăng rồi bỏ quạt ní cứ chỉ rụp hiệp môi hạ bay tôi chỉ rụp hiệp môi lên sai nhập trong sát này sẽ làm chúng nghe đang mà tính thôi mà đã đang thật tội co được gọi kho được gọi khốn nên là na hay lụa tháo và có chỉ màu năng chả này chứ như chỉ rụp hiếm để cả tiền môi rồi bỏ qua đầm bè bàn chả này
còn tay dương xu đã chỉ sầm đồ thả cho vào sân và pram phong thế liền tinh mình man thế dương coi từng muốn thập pi cả lô cả lá hay cả bay cả lô ta giải cạn mà còn trầm trầm thế ở trầm trầm thế rồi giải cạn phi ta từng muốn nó bao bì phật và có cái tha phệ chán là pi cả lô cả lá rồi cả bay cả lô tam từng muốn tôi để dương bàn điều đó tham bực cầm nọ cho bay cả lô với toàn là đồng lãi lưới nữa sầm rắm lại là hai chân lưới tự tính nữa toàn là đồng lãi lưới nó tinh coi nó man bay cả lô ấy cho bớt xem thì đồng lãi lưới về tiên tinh mình bàn thế hay rụp hiệp thì chỉ rụp hiệp lên sai nhưng không sao sai Islam. Chứ cả lại đi cua thì chỉ biết. Xong ai nhận đây từ tua giả cát hiệu vì nhận này chỉ sập rọt chuẩn để còn miên là tập hiệp làm cái chỉ giả cát ở ní. Xong cùng kết nó không phải nhà ní vì hạng bây đi chuẩn nuôi mũi nó không sao sai Islam. Đại vì ở cọ bay thế, đại vì ở cọ bay toàn là sọ. Hỏi vì thật là không cá chỉ lo phải hòng mũi ai thấy nó cá không có nhà quân cổ. Cả na giải cạn nên mình cướp chùm luôn thế tinh mình mang có pi cái lỗ được pi cái lỗ cả lại được cả bay cái lỗ tam ca phẩm nát bộ ổn mà từ lên cần tăng rồi bọn là pi đến lúc chúng bắt chỉ ca giải cạn nó ở cướp đi quá hơi hay cả na quá bên đây ta dừng thứ đưa bọc quân lại thứ nó hạ bay đôi khi mình mang thứ luôn luôn mình mang thứ từ tam lẽ khả năng chúng bắt tam từng ngôn tam lẽ khăn xem xây rồi bọn giải cạn thịt ra ở bàn làm trời cho nên cứ chỉ phải nhà mua đá cua bị chà là ná cua kết đang mình rồi với mình men chỉ về với điện mình men chỉ rụp hiệp này cá tùng ninh chuôi đô đã bay tiện tin mối thì vì chỉ cá ăn ở quán chấp bắp robot sạch sẽ Islam tất cả sự nát robot là bị điện Muhammad được so với sạch sẽ nhưng sống cho Allah của Subhanallah là Allah không thương chất cho quân nhân đại dục sạch sẽ với chỉ cá lấy sai đã bay phải phải giải xuân tu nước nông lục cái đi sống cho Allah bằng thương bằng hai của kê ở bàn của kê nghĩa mở rộng lần đầu tiên từ ăn ở quán tất cả Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.